Эфирге салуннар студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Жукускайга гемангиома ырылах карачаандары лазерынан эмтээтлер операцияны кийин сир хирургтара ыттылар. Саха сирин кийин ондук отулуустаргар тахага тии агуан сеттен ар бырыхын туалла. Жукускайга аан бастыкытын театр режиссердарын семинары ыттылар. Дойдурден ковид ырытарганы табилля чата ден Роспотребнадзорга ихтенерлер. Сукка хигер ылжыбыт кияксаны биллен сөперери аспыт сылкы хүнгер курдук сыстыганна гыры өрө туросуга. Оттон саскы дарга туму жанкаралан L1 ковид миолнук болар. Маныхана хелене ырыны утары быгы ылан иммунитета искү хебе горгүр, очутугар аны сайын аспыт сыллагыр ырытарганы та өссө агыен сөп. Оттон бүкемген сахасыргер хоруана жаңарай бей сүрбебес кейсутулу бұта біленне суғалы аштап етінер бітнен Джукускайга уан сәттек еға ковид диагнаға бегергенне. Алданға нерінгірігі келі кейі сәбірге ақтатты Алла еға луғығар мерінейге ұс алданға оны ұс майы ұрыонларғар бірді кейі сығынна. Төгірік сұққа егер республика лабораторияларғар 333 чинчий оңғалонна. Аны Арвинан ылжы туғынан әттәқа республикаға аспыт неделяға сәтті тұғынчы 230 кейі тұмулады. Көрдіру эпидемиологическа кірбейіне 13 сылы 100 бірғынан ағары барында. Ылжы бұд жон сәтті 10 сәтті бірғыны оғо ден Роспотребнадзор етендіраш. Гемангиомалах крачанры кин коракка лазерынан эмтээтилер. Москваттан келбит бырас 4 күн устатас 105-чеке оғыны көрді. Гемангиома ден тоқ ырыны, онна төрөппүттер тоқ қалғаны көрсөлөрү. Гемангиома андай дүрдүнөн кеңник таргамыт ыры саңа күнсерин көрбүт 100 карачантан биригер маннык ырыны булалар. Ол курдук ого айтигер синигер кыгылың нёк искен таксар эмтебе жакка өстө улатар. Кихи тымырдыргар арас күрүннөк искеннер үскеннери болар. Гемангиоманан гемангиома краулурга түрөттүрүн кытты эбетер 1-2 ыйынан таксын сөп. Бири республика бытыгар гемангиоманы эминен эмтилер. Эбетер улахан 3 исеттүтүгөр үмүт болгана операциялылар. Лазернай эмтени бир республика бытыгар туттулубат. Дмитрий Вячеславович. Да, здравствуйте. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Проходите. Я от имени родителей хочу вам подарить наши презенты с благодарностью. Вы прям дали уникальный шанс нашим мамочкам, нашим детям, главное, с гемангиомой. Республикага карачанлар эмтирге сөптөк оборудование соохонун төрөппүттер оголорун дойду кийин кураттарга илжан эмтетерге күһөллөллөр. Маныха аян сыргороскоттагынан төрөппүттер түмсен Москваттан анан менен тустак бырагы ыңырбыттар. Инициативная группа родителей, которые объединились через социальные сети и сформировали определенную группу. Мы отобрали пациентов, будучи еще в Москве, то есть тем пациентам, которым нужна конкретно наша помощь. Этих пациентов пригласили на прием. Он столкнулся с тем, что многие пациенты для назначения медикаментозной терапии ездили в Москву. Я считаю, что это нецелесообразно, пациенты должны лечиться здесь и никуда не ездить. Мало того, соответственно, мы с внештатным хирургом из Якутска сейчас обсуждали по поводу покупки оборудования, то есть у вас. То есть многие вещи должны делаться здесь и никуда не вы должны ездить. Москва тағы тымыр хирургиятын кейнен салаячыта Джокускайга келен оғолыру эмтиригер Викторы клиникулы хеттере түрөп бүттер кығылғаларын өйден, өйен, бейлерін желергер сөптәг условия терен берділер. Онан келей бұраска кебәйі, томпо, жаңы, амма, алдан, сунтар, горны күрдікулы устартан сүйістен тақсоға анығы неманан көме олла. Түрәтін күтары 200 күнігер күрекі, мен күрдік күрекі кығылдыңың нәқ точка барыды. Антуга вот оттон үллән-үллән бу бесе йыгырдылы ары үллән бераспыт йыгар под наблюдением хәҗибыт хирургка алтай бытыгар скальпель над бу кыпкыра аны бу хабыт теннәр куттаннар әлбәх аны бу мигенәре булбата халы бер әлбәх яләре мен нукты беспит буллахтыр иде иннеге намыт бу юрюләре үгүз
бары той махтал тылларын тердәлләр. Анырык әлбәк оға маннык лазер ганады ерәбит. Быйыл республикаға дұрубе сыла билдерілден тустақ министерстве үп қарчы тыыран гимен геомалақ оғылыр әмкерге бұсылға анал лазер атылығар болулар. Онан төріп бүттер оғылырын үлде ұрақ аянға тұрынмаққа, бейлері тұрорсан бұрастары ыңырбаққа, кейін корат медицина кейінігер сөптіғ көміні ұлар қықтан ұқтыра. Евгений Тойтонов, Джулустан Инакен, Теп, Сақат Левинете, Джокускай. Сахасырын кейін оны қотулу ұстарғар тағағы тейе ағуан сәттен ғар бірген туалла, байыл барыта 706 сәтті тұғынша туынна тағағыз тейектәғ. Бүгінгі тұрғынан күгінгі суал барыта ағағыз, мұз ұстары бастықан ғаргар кейін оны ұстарға транспорт ойғын атша тұғықтара, ол кәне өй әккесің ғаргар республика қотот түгер сұры аян қатшақтыныға. Сауның салғыбына кейін қорақ архитекторға намыт үйгес бұл бұт семинары ұталылар әтірәйінге атақ тәпсен орын кәпсетіні тағынан Zoom платформынан емегі тұғықтыра. Еспесиалистер сүрінден қораты тұтуы сапуынығар тиек, олар иылары Джон Сылджар сынгенар сірін тұпсарыны сайынларыны ұталылар. Қорат табығастаға әйгетінтерейге туғы қайтағы ұчыруттуыры тенне төттірудін туғы опыту салғыры кәпсетелілер. Бұстан тұран қайтақ бұл нәйлектерге олық Чинчен, саңалы костюлях, саңалы оңғула, саңалы аңғылы инженерный, конструктивный да решениеларын тенге тұтуған үшей жерлері, социальны объекттары тұтар бұтын олону ұрытыға бұд. Маны тәген Жүкускайға театр режиссердарын семинары сағыланына тәрәйінген ансан Петербургтан Тюменттен атта солағы театр критиктары кәлілер. Келлер 2 күн ұстата лекция ұқтыра мастер-кластыр көрдірі ұқтыра семинарға опсая Сахасырын Уантан тақса профессиональный, етене Бейхентен тақсаны родный театр режиссердары күтталылар. Әбәнетті қабу тәрәйіні Сахасырын театрын дейтелерін союға илән сағыланыдар. Билген театральный эге улария турар, сайда турар, элбэх арахана и возможность пеота бар, режиссердарга орор, он эти кепсикеллелер, ол барас, ол бара умухирига хайдах технической өттінен хайдах спектакли, ол турораллар өттінен кепсиктер өтті, бейлері билер көрер жанр болады. Спектакльдер көрі өттіктер, оның көрен баран өтті бейлерін, ханаларын өттіктері болады, үрітіктері, театральный критиктерді, үлелері болады. Кәнеке үз сылға амалы ғуғар тұртта сақсана білі ғияты. Ол еген айылға қарстыбылын инспекцията үйірға тұяқтақ қылларғанан ағатар сирен ұрар. Амман әйлеген әржіні көгілен бұлырын кересті құрақ сүнінен сүйірбетші ағатар қолбиялары тұрар бұттыра. Бүкіндерге қолбиялары өрімінден әбі ағылық ұрдылар. Кәнеке кәмге қар қалың болан ойыр қыла ғырғыр ұстық. Оның мандық тірәйіні сылға қаста метерерге әті келдірәлілер. Бұлғы қалың қарғы ағылығы көмі халық тағарауыт от беребіт, онда олдағана бұл әбес көтен беребіт, бұлырын ағылығыт кармушкаларға. Кармушкалары ремоннан беребіт, кармушкалары сөксетен қарын растан, онда әбес көтен беребіт. Әжіген әйлегер қотугар кемтер ойоннағы табағыттар сүлеттірі болла. Бұйылғы тірәйін ұратыта ден спонсордар 5 бұран көліні 1-ес бұғытынан тұрордылар. Әжіген орайонғар мәйен, бақынай, онны тұғыт, радовой әпшиналар табаны етінен жарықтан алылар. Біліңі тұрғынан ұстадыларға опсая 2 тұғынша таба бар. Орайон салытыта әпшина сылаятшылара же табаны сөтербет тұғығар, күйіқтіра барынан тұруылығын тұран үлелейілер. Табағаттыры ұрайдур бірағынник радовой әпшинала сәлелі қамыларыттан сағаланына. Салғы ғырақым лағасылжар құты дойды құхын жандырығар, табағаттарғы анаан әғірді тұлылар әтелінділер, нағарадалар тұттарылынылар. Театрализованы көрдірі кәнсер тұрылынна. Родовой әпшиналар алталы кейілі қаманды дәрінен әтті түхімәқтен тұрар күрекқа ерістілер. Опсай көрдірінен түмік тақсан күйілағынан бағына әпшина тағысты. Иккіз тұғыт үйіз мәйән болулар. Бастықы местіға бұран көлі тұттарылынна. Онтон тәрігер кемедер бұхар бұтынан үз бұран біріз үз әпшинаға бәліқ бұйырынан барды. Бағына әпшина адыптан дегі бұл бес кейілі ақ кейіл бітім. Оныты жүлекке күйірдемет үз бұранылы бұт. Анды жұт лияттайын көмелесі құрдық айығалып жүрей. Отты оны түгі текінікті үйірі көті лияғылаған. Әлбәқ күрі үтчіні түмпіт тіңағыннақ чағынан сырғалақ табанан 10 километрге сүрдіге, абсолютный келсіге 10 табағыт күттіңді ұлла. Манына үрі 5 минут әйгер 10 километрі баран, барыларыттан бастықы Прокопи Шадырын кәлен күйі үрігөйін білі. Оны әжіген дегілеген бағылыға Василий Сорокин тұрор бұд берейін бұран көліні сүйді. Бастан барырға ұрақым ба? Бітіға кеспедім.
Антон 5 километр дахер гетим, но второй кит битим, Антон 1 километр амбаран, это тебе. Антон ла бастам бгал. Он на чувак киси, а, был худдачилер, да, на ргушу это худдачилер, лох. Бару хавалам, битаги я хал, бата дихва. Брахню густота нагеление спортивной и культурной трехендерге, кёхтёхты кытынналар. Мария Аполлонова, Сақа телевидение, это Эджиген. Режиссер Костас Марсан, онна Марианна Сиеген уступыт итчи ден кинелере ғымыен сүрбе сәттес күніттен Россия прокаты картақсыға. Манытыңе Америка онна Канада компаниялары контракт түрсен итчи сотору кеменен андойдутаға кинер гиригер тақсыра сабағыланар. Онтан Россияға Саха кинетін капелла фильм тілілті сүрінден көрдіреуға. Картынаға Чилях Сергей Джекерген холуғы көстер, саңа сақалы, қазда, кинени қазда андойдутағы ол егер Испанияға тие ұтылбыт фестивальдерға бірендер біттіре. Он отмечает, что Дробия Сланчачитнен Республика Тимиркелелех автоледилара усалдан лугар хелджитатлар. Сопара жақталлар рас специалистері Елджесалджан Мюрю Эльтех Курбухах Нехилегин Джонын Сергетин кытта көрістілер. Курбухах Нехилегин балағында участыка бүгін Сергек Сиит ағыста. Республика жақталларым автопробегін кыттылақтыра арас қайысқаға анал үрхеттері Тие Салджан Нехилегиняң сөнкен көме болулар. Республикадағы ғырын әрдеттен сәрттеркен специалистері ЭКГ УЗИ аппаратырдан нәхленені, участактағы балыға әмтелер ұрғақтыры местедегер көрін істен әмчетер үлелергер түхі күйінен болулар. Сүрақпен терапевке ұрыптым, аны білейін инна УЗИ-ға көндері. Бұл ұрағылыр ауыр таксиді кәлірер ұстып манна. Келбеттері бейхі наға жүре. Бары мақтан алла. Бүгірді ғусалдан ұлығыр онша сыл үрелебет автоледилар түмсөйлері ғылжыттары мүрі өлтек құрбуақ нәхлектерінен сәртінардылар. Дарубе вопросларын тағынан музыка барбытыға бір айығынан музыка үрдігі сколтын преподавателері музыкалыны нөмәддерінен кергеттілер талығанна қоғылыру сөмірдәділер. Маны Сергей Юрис көмәтті жет ұлағы солу ихи тұпсару вопросларғар олыс тұхалақ кен қабанна ғуле ұтылынна. Усалдамут сайдытыгар, биргет әңөлелерге, акцияға кыттарға, бұ проблемалар жынырға, бұ бейгі түрген сырғылақ көмелақ боламыд, сразы тиемет көмені оңырық собыд. Сылбы сұрық бұд оңнық. Ити опсай жақталылар союстары бұ общественной организации. Бұ қамсағыны жақтар салайдағына бейге лоқпыт тұпсу, бейге олар бұтын көрірге көмі болу демет, бейге әпшестеріне тұрарамыд тұлық депутаттарға көпсет яқтақ біт. Ол хамай сылбыт задача біт. Автоледи түмсі күтілақтыра сылжыбы сердерін ақсын әлбә қоғылақ ғылғы тұлайы қоғыларға ғынан, тағығынан, канцеляскет табардарынан көмі акционғырар үтеу көстерінен үгіз жан мақталынан ұғыттан алыр. Онын бұл проект ұлы социальный экономическі сайдетігер бары түнен ұлы стұғылақ тұрайын болыра сарбақтанмад. Орғы Шепілева, Владимир Капырын, Сақа телевидениеде ұсалдан. Манан бұл жастағы сақалы сонын өтіміктіубін, әтенге болуң, аңғысқы эфирге көрсөк қадері.